Адыгэ ТВ еплъхэм иджыри зэ сэлам фыдохыж. Иджыпсту хьэщӏэ диӏэс Шэрджэс Черкесск къалэм щыщ Кэншэщау Артур. Кэншэщау Артур, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу си гуапэ, Нарт, къеблагъэ, хуабжьу си гуапэ. Упсэу. Артур, дауэ щыт уи фи ӏуэхур нобэ Шэрджэсым Черкесск къалэм щекӏуэкӏуа щыгъуэ махуэм теухуауэ зыгуэр къыджефӏэн? Нобэ уи хуабжьу дахэу екӏуэкӏа мы нобэрей махуэри мыст куэд цӏыхуи куэд къекӏуэлӏа. Мыбы ипэкӏэ илъэс кӏуам сыщыӏэфакъым, ауэ нобэ дызэхуэсри Шэрджэс къалэм деж зэхуэсащ цӏыхухэри, адэкӏэ Алибердыкъуэ къуажэ, Хьэбэз къуажэмкӏи зэхуэсхэри, мис мыуэду адыгэ ныпхэр яӏыгъыу уэрамхэм ирикӏуащ, итӏанэ щызэхуэзэри мыст мис мы зауэшхуэ, Кавказ зауэшхуэм теухуауэ памятник монументым деж щызэхуэсри митинг щрагъэкӏуэкӏа, къыщыпсэлъахэ. Хуабжьу дахэу ящӏа, уи гур игъэузу апхуэдизкӏэ куэд, куэд жаӏа. Сытми дахэу дызэхэта, уэрей дауэ щымытами, дызмыгъэгуфӏэр, нэхъ, нэхъ дызгъэгуфӏэр а цӏыху къызэхуэсахэм и нэхъыбэр щӏалэгъуалэра. Дауэ щымытами, нэхъыжьхэр нэхъ мащӏэт, щӏалэгъуалэр къызэхуэса. Щӏалэгъуалэу еджапӏэ, еджапӏэхэм къикӏыу, сабийхэри сытригъакӏуэри, апхуэдизкӏэ мис мы ӏуэхугъуэр яфӏэгъэщӏэгъуэн, апхуэдизкӏэ адыгэ лъэпкъым и дуней тетыкӏэр яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуати, мис апхуэдэу къекӏуэлӏа, хуабжьу ди гуапэ. Хабзэр ар дэгъуэ фэмыкӏур. Мо ми адыгэхэм Шэрджэс лъэныкъуэм, фэ фи лъэныкъуэм, фи хьэлыр дауэ щыт адыгэм теухуауэ, яни адыгэ лъэпкъым куэд фохъурэ, хьэмрэ мащӏэ? Ди республикэм зэрыщытымкӏэ лъэпкъитху. Тхуй. Лъэпкъитхум щыщу ахэр щопсэури, ар мис мы къэрэшей, адыгэ шэрджэсхэр, абазэхэр, итӏанэ нэгъуейхэр и урысхэр. Ар псори зэхэту мис мы Къэрэшей-Шэрджэс Республикэ мэхъури, адыгэхэр етӏуанэ, етӏуанэу щытщ бжыгъэкӏэ. Япэ дыдэу, а, ещанэу, ещанэу, япэ дыдэу къэрэшейхэр макӏуэ, итӏанэ урысхэр, итӏанэ адыгэхэр. Адрей республикэхэм ябгъэлътмэ, Адыгеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ, ну, дыкуэдкъым, дымащӏэщ, мини тхущӏ, тхущӏ щӏигъу. Ауэ, уей, жызмыӏэфын иджысту ди бжыгъэр зэрыхъур, ауэрэ мис хуэдэу ещанэ, ещанэу дыщытщ. Ауэ ди хабзэри зыдохьэ, уей, хуабжьу дыпылъщ, ди бзэри дгъэкӏуэдкъым. Хасэхэри мэлажьэ, мис нобэ Дызэхуэсри, дызэрылъэгъуа псори, дызэпсэлъа, дызэбгъуэдэта. Хуабжьу щӏалэгъуалэ дахи диӏэщи, уригушхуэну куэд, куэд диӏэщ. Ну, узыгъэгузэвэн куэди щыӏэщ, ди бзэри хуэмурэ тӏэщӏокӏ, дауэ щымытами, мис ауэ иджысту лэжьыгъэшхуэ ящӏыну пылъщ. Дызэрытхузэфӏэкӏыу зыгуэрэ дыщӏэну дыхуейщ. Мыбы нэхъ Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъри ӏуэхур хьэлъэ зыщӏыр Къэбэрдей-Балъкъэрым адыгэр нэхъыбэмэ, адыгэбзэкӏэ нэхъ зопсалъэхэр. Адыгеймкӏи, адыгэрэ урыскӏи щыӏэр адыгэхэр нэхъ щызопсалъэ. Ауэ дэ ди дей лъэпкъитху щызэбгъуэдэскӏэ ахэр зэрызэпсалъэр урысыбзэращи, Мис Шэрджэс къалэм сэ сщӏэ лэжьапӏэм къакӏуэми сытми урысыбзэщи узэрыпсалъэр, адыгэбзэр нэхъ ӏэщӏэху хуэдэу мэхъу. Абы и ӏуэхукӏэ тӏэкӏу нэхъ хьэлъэщ ди ӏуэхур, ауэ ну дыпылъщ, зыгуэрэ дыпылъщ, ауэ иджысту нэхъ узэрыгуфӏэну щытщи, мис мы интернетыр къызэрежьэрэ, сэ сщӏэ сэ мыст Инстаграм жыпӏэн, акӏэ интернетым Фейсбук жыпӏэнщи, адыгэхэр нэхъ зэпсэлъэн щӏадза. Мыст, сэ зэрыслъагъумкӏэ, мис мы Къэрэшей-Шэрджэсым дэс адыгэхэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым дэс адыгэхэмрэ иджыпсту нэхъ зэрыубыдауэ щытщ. Сыт щыгъуи абы къикӏыу щӏалэгъуалэр ди дей къокӏуэ, дыдейхэр макӏуэхэ. Дызэрызылъэпкъыр къэтщӏэжауэ, дызэрыубыдыжауэ зы илъэс къэскӏи нэхъ быдэ хъууэрэ макӏуэ мис а ди зэкъуэтыгъэр. Дауэ щымытами, зы бзэкӏэ дызопсалъэ, дызэкъуэшхэ, дызылъэпкъщи, илъэс тӏощӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, апхуэдэ ди нэхъыжьхэм къекӏуэкӏтэкъым. Нэхъ дауэ жамыӏами, хамэ лъэпкъ хуэдэу ялъытэт, цӏыхухэм апхуэдэу щытар, ар совет, советскэ времэхэм мис апхуэдэу зэрагъэзэхуауэ щытауэ, иджыпсту къыдгурыӏуащ Адыгейри, Къэбэрдейри, дэ ди деж щыӏэхэри, шапсыгъхэри дызэрызылъэпкъыр, ди цӏэр адыгэщ, шэрджэс, черкесу дызэрызэджэр. Ар сэ къызэрыслъытэмкӏэ хуабжьу гуфӏэгъуэщ. Пэж, пэж дыдэщ. Артур, уэ уи ӏуэхум теухуауэ къыдэпсэлъыхьыт. Уэ журналисту щытщ, ара? Сэ телевидением сыщолажьэ. Мыбдеж Черкесск къалэм дэту Спутниковый телеканал зэры-Урысейуэ къэдгъэлъагъуэу Архыз 24 жоуэ телеканалым сыщолажьэ, редактор, нэтынхэр согъэхьэзыр, нэтынхэр изогъэкӏуэкӏ. Проект зытӏущ сиӏэ, зыр усэхэм теухуауэ, литературэм теухуауэ, етӏуанэр гушыӏэ, гушыӏэ проект диӏэ. Абы пэмыщӏыжу зыгуэрхэр тыдох, зыгуэрхэр ролик гуэрхэр догъэхьэзыр, иджысту фильм гуэрхэм яужь дихьауэ кино тетхыну илъэсиплӏ хъуауэ долэжь, адыгэхэм теухуауэ киноушхуэ ари Тхьэм жиӏэм илъэсым и кӏэм нэгъунэ нэдгъэсын ди гугъэщ, Алыхьышхуэм зэрыжиӏэщ, ар Алыхь Талэм и ӏуэхущ, ауэ догугъэ, догугъэ. Тхьэм жиӏэмэ. Еуэ, ди гуапэ хъунут деплъымэ фи ӏуэхур, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэразэ фыхъу. Мо Артур, икӏэм де зы псалъэ къыд, яни Адыгэ ТВ-м еплъхэм сыт хуэзауэ жыпӏэфыну? Хуабжьу си гуапэ нобэ мис мыхуэдэу, мыхуэдэ махуэм, мыхуэдэ щыгъуэ махуэм зэрысхуэзгъэзэфым щхьэкӏэ, ди лъэпкъ дахэм, дэнэ фыщымыӏами, сыт хуэдэ къэрал фымысами, псори дызэкъуэш, псори дызылъэпкъщи, мис сэ зэрыжысӏам хуэдэу, Тхьэм и шыкуркӏэ мы интернетыр зэрыдиӏэм хуэдэу дызопсэлъэф, нэхъ дызэпыщӏа дыхъуащи, согугъэ, согугъэ зэгуэрым мис мыхуэдэу ди хэку дахэм дей дыкъыщызэхуэсыжу, псори адыгэ цӏыкӏуу дызэбгъуэдэсу, зы лъэпкъ дахэ дыхъужу, къэралыгъуэ быди дыщӏу мис мыхуэдэу дахэу дызэдэпсэунуи. Жысӏэныр аращ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, сыт мыхъуами, сыт хуэдэ гукъеуэ дыхэмытами, сыт хуэдэ лъэпкъгъэкӏуэд димыӏами, ди лъэпкъыр псэу, адыгэр псэущи, иджы псэуну. Нэхъ ӏеижхэми дыхэта, уегупсысыжмэ, ди дуней тетыкӏам, ауэ псэууэ дыкъэна, иджыри къэс дыкъыщынэсакӏэ, адэкӏи дыщӏэгужьеин щыӏэкъым. Ауэ бзэр зетхьэн хуей, хабзэр зетхьэн хуей. Хьэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди лъэпкъми зиужьыжын, дэри дыкъызэхуэсыжын. Дызэрывгъэӏыгъ, дызэвгъэкъуэт. Дэнэ фыщымыӏами, адыгэхэр фызэкъуэт. Щыгъуи уегупсысыжмэ, ди тхыгъэхэм ущеджэкӏэ щыгъуи тхузэфӏэмыкӏтэр мис арат. Адыгэр зэкъуэтыфтэкъым, щыгъуи зэпэувт, щыгъуи зэран зэхуэхъут. Мис ар а зэманхэр блэдгъэкӏыу иджыстурей зэманым ди зэкъуэтыгъэмкӏэ, ди дызэрыздэӏэпыкъумкӏэ адрей лъэпкъхэм дащхьэщыкӏын хуейщ. Апхуэдизкӏэ уэ Тхьэм дигъэлъагъу. Аращи, Тхьэм насыпрэ узыншагъэрэ къывит. Мис нобэрей махуэр гукъеуэ махуэ, щыгъуэ махуэщи, апхуэдэ гукъеуэ Тхьэм зэи димыгъэлъагъуж. Сэ жысӏэныр аращ. Адэкӏэ мис иджысту къыщыщӏэдзауэ ди лъэпкъым ди адыгэ ныпыр нэхъ лъагъуу дигъэӏэтыж. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Тхьэразэ къыпхуэхъу, Артур, ӏейуэ ди гуапэ хъуа дызэрызэпсэлъар нобэ.